Сідзсӧ водзынджык вӧлі и 4 арӧса ме вӧлі, видение вӧлі тоже. Сы первойсӧ вена повзи, конечно, сарайын велӧтнӧмын да. Кутшӧмкӧ сэтшӧм мыйкӧяс. Кыдз облако, облакоыс вӧлі сёрнитӧ. Ангелина Расова олӧмын тайӧ вӧлі ангелъяслӧн медводдза петкӧдчӧм. Повзьӧдчана сёрнитысь кымӧр сэсся эз нин волы ичӧтик нывка дорӧ. Муніс кад, нывка быдмис. Ичӧт дырся тешкодь лоӧмтор кутіс вушйыны Лина вежӧрысь. 20 бӧрас петіс верӧс сайӧ. Чужисны челядь. И олӧмыс быттьӧ ладитчис. Но друг ӧти здукӧ ставыс жугаліс, семья киссис. Том нывбаба коли кык посни челядькӧд. А ме вот, видишь, вӧлі ӧтнамӧн ола, и миян век быттьӧ кутшӧмкӧ мыйкӧ вӧлі, шог вӧлі. Кыдзкӧ деньга колӧ босьтны, кыдзкӧ челядьтӧ колӧ быдтыны, кыдзкӧ мыйкӧ колӧ. Овсис сьӧкыда. Гӧгӧр пӧв мӧвпавны ковмис. Кыдзи воспитательлӧн удждон вылӧ быдтыны челядьӧс, кыдзи лэптыны найӧс, кыдзи кутчысьны олӧмас. Но бара шензьӧдантор лои, 28 арӧсын нин. Войнас погорисӧдчим да водім узьны. Сы бӧрся только на водім и локтісны, кыдз бы небесас потолокыс воссис, и воисны. Нёльӧн вӧліны, и остальнӧйӧс керка тырысӧн эшшӧ. Вӧліны кык взрослӧй и кык отрок татшӧм. Ну вот, да, наверно, просто мунам пӧ, и всё, миянкӧд мунам. Ну, а кӧсйисны петкӧдлыны меным сійӧ мыйкӧ, мыйкӧ эг мыйкӧ. Кыдзкӧ всё равно бӧрынас, кӧть найӧ и мунісны, а бӧрсяньыс кыскӧны кыдзкӧ всё равно. Ме эг мун, менам посни челядь вӧлі, посни дӧсьна да, ме эг мун тіянкӧд посни дӧсьна, менам челядь быдмыштасны да вӧлисти. Найӧ мунісны, лэбзисны. Та бӧрын нывбабалӧн олӧмыс ёна вежсис. Ангелина ичӧтсянь, кыдзи асьсӧ тӧді, ар 4-сянь бура вӧлі серпасалӧ. Училище помалӧм бӧрын век ёнджыка вӧр-ва серпасаліс. А коркӧ мамыс кутшӧмкӧ небыгысь аддзис ичӧтик ӧбраз. Сійӧ вӧлі сьӧда еджыда. Сійӧ вӧлі «Неупиваемая чаша». Акафист кыдзкӧ книжка лоис. А мама вӧлі тшӧктӧ рисуйтны пӧ тайӧ колӧ. А сэкся кадӧ, времяыс вӧлі 98-й год, колӧ вӧлі карӧ лэччыны, вӧлі уськолӧмӧ кайны, а гортын абу некытӧн сійӧ иконаыс, и вӧлі сійӧ иконаыс чёрно-белӧй, просто дзоляник татшӧм мыйкӧ. И сэтысь. И вот сэтшӧм страннӧя артмис, мый ме весиг цветъяссӧ вӧлі ог тӧд, и сэки сійӧ первойя иконаыс вӧлі, ог тӧд, кыдзи подберитны платтьӧяссӧ Богородицаыслысь, ни Спасительыслысь сэтысь чаша пиас. И чашаыс кутшӧм цветӧн. Но вот артмис сідзи, мый ангелыс ставсӧ подскажитіс, и бӧрынас куті иконаяс вылысь видзӧдны, и сійӧ жӧ цветъясыс. Мый именно гӧрд платтьӧ колӧ Богородицаыслысь пуктыны, улысас вӧлі синьӧй, чашаыс сійӧ позолоченнӧй. И Спасительыслӧн мыйкӧыс еджыд. Сэки ме сійӧ нинӧм на вӧлі ог гӧгӧрво, дзик на нинӧм. Ме пукси просто, 5 ар, артмас слёз. Сэсся гижис мӧд ӧбраз, коймӧд. Талун найӧ ӧшалӧны Улляна монастырын да Кулӧмдінса вичкоын. Серпасалысь чайтӧ, та бӧрын олӧмыс ладмыны кутіс. Господи Иисусе Христе, Боже наш, Сыне, описан по естеству Божества и ради спасения человека в последние дни от Девы Богородицы Марии. Первой молитва лыддям перед иконописанием обязательно. И вот пуксян, заводитан да. Кыдзкӧ тай ачыс артмас. Перед некор эг думыштлы, мый коркӧ вермала иконасӧ рисуйтны. Кыдзкӧ тай артмис. Кор эг вермы думыштлыны, мый коркӧ лоа иконаяс верма рисуйтны да и вичко ӧшӧдасны менсьым иконаяссӧ. Талун Ангелина Александровна оз нин уджав челядькӧд садйын. Став кад мунӧ рисуйтчӧм вылӧ. Ӧбразъяс ӧти-кык лунӧн и артмӧны. Сійӧ миянӧс оз зависит, кор Енмыс шуас, сэки тэ и вӧчан, а оз кӧ, кӧть сэсся тэ мый артмы, мыйтакӧ оз на артмы. Кыдзи Енмыс мыйтакӧ керас. Заводитан мукӧддырйиыс да, кӧть тэ мый мыйтакӧ керан, оз эшты ли кытчӧкӧ, всё равно ли кытчӧкӧ тэн отвлекитасны, всё равно он вермы мыйтакӧ керны. А вот кӧсйӧ кӧ Енмыс, медым тэ рисуйтін, сійӧ ставӧн кӧ жӧ именно колӧ эштӧдны, сійӧ тэнад артмас. Мукӧддырйиыс тэ заводитан да весиг войсӧ пукалан, войсӧ он мыйтакӧ кер. Либӧ рытнас, талун эг мыйтакӧ кер, а луннас мыйкӧ ветлан, ветлан, пуксян рисуйтчыны, ачыс немножко кӧть вӧчыштан мыйкӧ асыв кежӧ. А заводитан да войыс помасяс, и тэнад иконаыд помасяс, полностью заводитан да. Он вермы отвлекитчыны сэтысь. Сэтшӧм кутшӧмкӧ сійӧ вот настрой. Кыдзи картинаяс, сэтшӧм жӧ картинаяс да овлӧ художникъяслӧн. А в основном, да, ӧти лунӧн пӧшти петас, коля только ликсӧ мӧд лун кежлас. Гижигӧн канонъясысь кежны оз позь. И рӧм, и паськӧм, и быд ичӧтик пас кутӧ ассьыс вежӧртас. Книгаысь видзӧда да рисуйта, конечно, потому что, ну, мыйкӧяссӧ ачымсӧ ме ог нин асьным текӧр. Меным сетӧны, вот, рисуй тайӧс, рисуй тайӧс. Вот татшӧм икона, вот, например, заказ сетасны, татшӧм икона колӧ. Но верма ме немножко вежыштны сэтысь кыдзи бы положениесӧ, но ликсӧ ме ог веж. Ликсӧ ме всё равно вӧча сэтшӧмӧс. Сійӧ жӧ уже наяс, уже нин вӧчӧмаӧсь, святӧйяс уже рисуйтӧмаӧсь нин, ме ог имеет права сійӧ вежны. И символикаыс, вот одеждаыс. Одеждаыс — ставыс символъяс наяс, да, означайтӧны мыйкӧ. Сійӧ символикасӧ тоже ме должен передайтны сэтшӧмӧн, кутшӧм мыйкӧ эм сэтӧн. Богородицалӧн мыйкӧыс, улыс мыйкӧыс, платтьӧыс век лӧз. Синьӧй тоже. Тоже вот цвет чистоты и вот небесной мыйкӧ, а вылысыс век коричневый либо тёмный, красный тоже. Тоже сійӧ вот цвет крови налӧн. А святӧйяслӧн разнӧй цветъяс, зелёнӧй цвет сійӧ мудрости, еджыд паськӧмыс сійӧ чистоты. А ставыс наяс означайтӧны мыйкӧ. Иисуслӧн, например, сійӧ мыйкӧыс, поясыс, клав шусьӧ, сійӧ посланничество. Ангелъяс талун нывбаба дорӧ волӧны сӧмын вӧтъясын, висьталӧны, кыдзи да мый колӧ олӧмас вӧчны. Кор кыдз мукӧд дырйиыс церковнӧй, вот, и библейскӧй кывъясӧн висьталӧны, мукӧд дырйиыс символъясӧн локтӧ, кыдзи прямо гижӧдыс, кутшӧмкӧ символика, лыддян ачыд, кытыськӧ кыдз быттьӧ вывеска. А мукӧд дырйиыс найӧ висьталӧны, вот ачыс прямо ангелыс явитчӧ и висьталӧ. Мыйкӧ кутан грешитны ли мый ли, грекъястӧ вӧчны, дак найӧ висьталӧны. Так, мыйкӧ вӧтъясын вӧлі мыйкӧ, ну, наверно, грексӧ ли мый ли вӧчи да. Шуӧны: сохрани пӧ первообраз. Думайтӧ, мый сійӧ первообразыс, кыдзи первой заводитны текӧрны, корсьысьны да. Сійӧ первообразыс, сійӧ ачыс Господьыс и эм. Сійӧ жӧ первойӧн сетліс образсӧ на мыйкӧ вылӧ, убрус, дӧра вылӧ, быттьӧ нерукотворнӧй спасӧн. Медводз йӧз дивитісны Енсӧ серпасалӧмысь. Татшӧм грек вӧчӧмысь пӧ кӧрны Енмыс вермас. Но сэсся мукӧдыс асьныс кутісны локны да корны рисуйтны. Ангелина Александровна шуӧ, оз быд морт вермы ӧбразтӧ гижны. Артмыны, дерт, быдӧнлӧн вермас. Но мортыс мед сӧмын сӧстӧм мӧвпъяса вӧлі. Может, иконатӧ артмас, мый оз артмы, если кӧ сійӧ мортыс велӧдчис сэтчӧ, кыдз оз артмы, артмас, может, и мыйкӧ керас, но иконаыс оз кут сэтшӧм мыйкӧсӧ, действиесӧ сетны. Кутшӧм, например, чистӧй мыйкӧыслӧн. Сійӧ жӧ тэ татчӧ быттьӧ кор тэ душу свою положишь. Енлы Ангелина Расова век вӧлі эскӧ. Но медым ӧнія моз эз. Ӧд ичӧт дырйи школаын велӧдчигӧн. Тӧдмаласны кӧ вӧлі эскӧм йылысь, серам йыв лэптасны. Лоӧ вӧлі гусьӧн пернапас чӧвтны. Енлы эскӧмыс миян вӧлі дзик сійӧ век. Просто сэтшӧм ёнджыкасӧ кыдзи вот. Сійӧ мый ӧти молитватӧ лыддян, и кытӧнкӧ тӧдан, и кытӧнкӧ Енмыс эм, но быдӧн сідзи веритны. Эг вӧв сэтшӧмсӧ действительно. Ни Библия эг лыддьыв, Евангелие эг лыддьыв, молитва. Кыдзи мама миянӧс вӧлі садикӧ мунігӧн креститас во имя Отца и Сына. И сідзжӧ вӧлі школаӧ мунігӧн асьным нин. Сэтчӧ уже привыкнитӧдіс миянӧс дзолясянь. И школаӧ петтігӧн, гортысь петтӧдз обязательно молитва лыддьыны. Дзоляникӧс, кутшӧмӧскӧ. И сійӧ вот, наверно, век вӧлі сійӧ мыйкӧыс миян душе, век ичӧтикыд вӧлі да. Пӧль-пӧчьяс Енмӧ век жӧ эскылӧмаӧсь. Верующӧй вӧліны миян батьяс, миян дедъяс верующӧй вӧліны, миян мужик прапрадедыс вӧлі деревенскӧй священникӧн. Вот. Веритлісны миян дедъяс, найӧс раскулачитлісны, мӧдӧдлісны мыйкӧ Кутшӧм северын найӧ вӧліны. Первой Нарьян-Марын, сэсся сэтӧн нӧшта Нежинкаын локтісны. Найӧ вӧліны век верующие. Дед пӧ вӧлі, мама тай кыдз висьталӧ, прадедыс, менам прадед век пӧ вӧлі лыддьӧ Библия. Воскресенье пӧ пыран, сійӧ некытчӧ пӧ некор оз отвлекайтчы нинӧм вылӧ. Пуксьӧма и Библия лыддьӧ, лунтыр лыддяс Библия. Простӧй лунас, конечно, оз, а мыйкӧнас век лыддьӧ. Век пӧ вӧлі крест. И крестсӧ пӧ вӧлі ассьыс век сьӧрсьыс новлӧдлӧ сійӧ. Кытчӧ наясӧс эз мӧдӧдлӧй, наясӧс жӧ сэтӧн вӧлі мӧдӧдӧны, ӧтилан олыштасны, мӧдлаӧ мунӧдӧны, век пӧ вӧлі крестсӧ ассьыс новлӧдліс. Молитваяс талун нывбаба лыддьӧ асывнас и рытнас, сёйӧм и серпасасьӧм водзын. Мед пӧ Енсӧ ас пытшкас быдтыны. Дзик первойсӧ ме вообще думайта вӧлі, мый Енвыс сійӧ, значит, некор оз висьлыны, кодъяс Ен веруйтӧны, налӧн тавыс мыйкӧ. А ведь наоборот артмӧ, мый христианад ёнджыка страдайтӧны, чем сійӧ йӧзыс, кодъяс грешнӧйӧсь. Потому что наяс пока душаыс налӧн мыйкӧ на, узьӧ на. Кымын часто тэ молитваястӧ лыддян, кымын тэ часто вот дух кыдз быттьӧ очищайтчан. Исповедьяс вылӧ ветлан да мый да. Вот сы бӧрын наяс уже вот вермӧны быттьӧ пробудитчыны, тӧдӧны ангелъяслы сибавнысӧ. Грекыд этшаджык, и наяс сибалӧныджык. А грекыд кӧ уна, наяс оз сибавны. Колӧ кыдз бы душатӧ чиститны. Кыдз бы тай ми баняӧ да кытчӧ да ветлам, телӧтӧ чиститам, а душадлы тоже колӧ чиститчыны. Сійӧс очищайтам молитваясӧн да мый да, да сійӧ и нуӧдас ачыс молитваяс. А Енвыс ставсӧ лӧсьӧдас сійӧ тэныд. Эн шогсьы, ставыс лоас. Только тэ молитчы, только тэ кевмысь, только тэ сетчы дзоньнас сылы. Эн кодлыкӧ, кодлыськӧ мыйкӧ, а дзоньнас сылы сетчы. Став телӧнад, став душанад. И сійӧ тэныд индас мый вӧчны. Ну и колӧ да заповедьяссӧ соблюдайтны, да заповедьсӧ. Челядь Ен дорысь оз жӧ ӧтдортчыны. Ӧд мамыс ичӧтсянь найӧс Ен нога овны велӧдіс. Ӧтчыд висьмис Миша пиыслӧн чуньыс. Дыр эз бурд. Мамыс босьтчис гижны тайӧ ӧбразсӧ. Киыс бурдіс. Миша миян, ну, сэтшӧм медым ёна кыдзи ме мыйкӧ оз, но от Бога оз торйӧдчыны. Этшаник молитватӧ век лыддьӧны. Сьӧрсьыс век Библия новлӧдлӧ, иконкаяс сьӧрсьыс эм. Сійӧ ӧні карын велӧдчӧ да, бокъяд да, тем более ещӧ. А мӧдыс гортын на да, пока менам молитваын на олӧ. Мамӧлы сетлі икона Спаситель, сылӧн мироточитіс. Ӧні оз нин. Спас Нерукотворный вӧлі. Сійӧ мироточитіс. Сійӧ, вот, наверное, связан сійӧ иконаясыд наяс или Великой радости мироточитӧны, или шог водзӧ кутшӧмкӧ. Сэк бӧрын сы мама ёна висис, гриппӧн сэк зэв сьӧкыда висис, да сы водзын вот мироточитӧма, кыдз бы сійӧ благодатьсӧ сетіс, медым сійӧ лечитчыны, а ме эг догадайтчӧй тоже первойсӧ на. Эг вежык понимайтӧй, мый тайӧ кутіс мыйкӧ керны. Гижӧ Ангелина Расова и серпасъяс. Ёнджыка вӧр-ва радейтӧ серпасавны. Природа сійӧ век менкӧ кыскӧ, сійӧ век вдохновляйтӧ. Кор аддзан кутшӧмкӧ мича места ли мый ли. Вот вдохновение лоӧ кутшӧмкӧ, ой, кутшӧм мича местаыс. Колӧ тайӧ рисуйтны. Но мый сюрӧ набросокъяс ме вӧча, мукӧддырйиыс сідзи, а мукӧддырйиыс по памяти. Ылла вылас ёнасӧ ог вӧтӧдлы. Гожӧмнад, но ми ещӧ тавыс мешайтчӧм, тӧмнад кӧдзыд. И в основном сідзи, а мукӧддырйиыс фотографируйта, да сэтысь фотография вывсьыс мый сюрӧ мыйкӧ босьта. Вот портретӧ ме ог босьт рисуйтчынысӧ, сійӧс менам оз артмы портрет. Икона сійӧ икона, портрет сійӧ совсем мӧдтор. И мыйкӧ менам абу интерес рисуйтны портретъяссӧ просто йӧзлысь.